A zahtakhuai kong it thuzui nu le pa, u le naute, tuni a sim lungdamna Lai Siangtho pen Matthew a lian 6 a neu 19 pan 23na ciang ahi hi. Hih Lai Siangtho sungah Topa Jesu in a nungzuite kiangah vantung gam a tun theih nadingin a neihsa a lamsa pilna siamna sum le paite a khol theih nadingin hilhcianna a piakna thu i thei hi. Bang hong ci hiam cih leh, ngetin ne in a kekseu theihna, gutate in luhin a guk theihna mun hih leitungah na manpha na khol kei un. Ahi zongin ngetin a nek theih lohna, a kekseu theih lohna, gutate in a luh hangin a luh zawh lohna mun vantungah note adingin na khol zaw un, ci-in ah hilhcianna piakna i thei hi. Leitungah i nuntak sung teng i pilna, i siamna, i neih le lam, i thatangte tawh na semin i teek ciangin bang ne ding cih dongin ah kikhual in ah mi tampi takin na i sem hi. Nu le paten zong tate hong pattahna pen a teek ciangin en kik ding cih a deihna. Tua ahih manin ah i sep le i bawlnate tua bangin ah kikhualna tawh na a semte i hi hi. Tua ahih manin ah ka septe ka khang ka khom ding hiam, pension bangci ngah ding ka hiam, na ka sep zawh loh ciang bang ne ding, bang dawn ding cih ngaihsun in ah tua tawh mi a tamzaw in na kisemin inn le lo, sum le pai kizong hi. Ahi zongin ah tuate pen a bei thei ahihna thu i thei hi. Tua ahih manin ah tu hun tu laitak mahmah in zong i thei hi. Tu laitakin ah hih i gam sung buaina hang tawh innkang tampi tak, inn a kihalsak tampi tak om hi. Inn le lo kisia, neih le lam kisia, lamet lohpi in ah i supna, i baina, i lungkhamna tampi hong kibehlap hi. Ahi zongin ah Topa Jesu in ah hih bangin ah nget i nek theih lohna munah na khol un a cih mah bangin ah ei Zomite in ah tua munah i khol theih nadingin a tamzaw in hehpihna kinei in ah cimawh huhna kinei hi. Tua bek tham loin neih le lamte zong pilna tawh a semte in ah hih lamah tampi a sup hangin zong a mi a nuntak laiteng ama pilna tawh a sem zo a, a nei semsem zong om hi. Tua bek tham loin nidang lai-in thupha tampi a bawlte tu-in zong amau a it a ngaite in ah thupha a bawl zong om hi. Tua ahih manin ah haksatna bangzah tan tuak taleng hong huh ding zong mi na om hi. Tua khit ciangin ah Pasian thu umte in ah mi hehpih thei in ah hih bangin haksatna hun ciangin zong kei hi leng bang ka ci tam ci-in ah itna hehpihna tawh piakkhiatna a nei tampi om hi. Tu laitakin ah en lehang cimawh huhna pen a munmun ah neih zahzah ciang tawh kipia in ah tuate pen vantung gam adingin ah i kholkholhna, gutate a lak theih nawn lohna, nget i a nek theih lohna munah i sum khol i pai kholte ahi hi. I khang i khom dinga i kholte ahi hi. Khat veivei ciangin ah eite in ah cimawh huhna pia ngam lo, i neih i lamte mite adingin zang ngam loin i sitsit hangin a nunungte tua bangin hun siat hun ciang lamet lohpi in hong bei leh tuate nidangin thupha bawlna a nei hi leng maw ci-in ah i kisik hun tampi hong om ding hi. I neih le i lamte pen a kip a kho om lo hi. Leitang nangawn zong kip lo hi. Inn le lo zong kip lo hi cih pen tun i thei semsem hi. Tua ahih manin ah leitungah hih zahtan ah inn le lo bangzah tan tampi nei, sum le pai bangzah tan tampi nei ta lehang thupha bawlna in i zat kei leh, mite itna le hehpihna in ah i zat theih kei leh tuate in ah kha nuntak nadingin ah amah khanciat hong pia zo lo hi cih pen tuni Lai Siangtho in theisak hi. Tua ahih manin ah eite in ah i khol dingin bang hiam? Lungsim hoih lungsim pha nei in ah Pasian itna tawh midangte tungah i piakkhiatte pen i thaman ding ahi hi. I upna tawh i sepna, cimawh huhna i piakna, mite tungah itna tawh na hoih i sepkhiatna, a thei lo mite tungah pilna i piakna, tuate pen ei i kholna ahi hi. Tu laitakin ah ei a dinga i khol khempeuh, ka teek ciangin bang zang ding, bang ne ding ci-a i kholte khempeuh pen vantung gam hong tun nading na hi lo zaw in ah, tu laitakin ah i sep zawh zahzah in mite tungah huhna i piakkhiatna, i pilna i siamna tawh i sepkhiatna, itna tawh i sepkhiatna, neih le lam tawh i piakkhiatna, ei kiang panah a paikhia teng pen vantunga a dinginah i kham lukhu ding, i kholkholh ding, gutate a guk theih loh, ngeti a nek theih loh, tua a khol i hi hi. Tua ahih maninah tu laitakinah i cidam lai-inah i hunte, i neih i lamte ngaihsuninah ken bangzah ciang khol ka hiam? Amah khan ka ngahna hiam? Hihte inah kei a dingin a kicing ding hiam cih ngaihsuninah ei lam paninah i piakkhiat zawh nang hanciam ni. Ei a i ngahnate pen bangmah ei a dinginah vantung gam hong tun nading hi lo a, ei lam panin thupha bawlna i neihnate inah vantung gamah a kholkholte i hi hi cih pen tuni Lai Siangtho in theisak hi. Tua ahih maninah eite inah bang khol ding i hiam cih ngaihsuninah tampipi i khol zawh semsem nangin hanciam ni. Tua baih zawh nang i biak Topa Pasian in ei mimal khat kimciat tungah thupha hong pia ta hen.